tabaraka wa taala Kuran Córifor mazé formadde, إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Házar ayat ahkam hoibar age Allah cúrut ki hoór, إن أول بيت وضع للناس. Foóila gór Allalla, foóila mosóit zobinor uore. Allaye foóila mosóitor hotá hoór, foóila góror hotá hoór. Lec, ó bái, ene ene tuñí ki faida fo? Allaye zodi añáráre ek zagat en hoódde óile, وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Mosóit Allah tabaraka wa taalar gór ól, rahámotor gór, fírista házir óde héndilla zaga, Allar yad zikir óde héndilla zaga, ijtema óiyaré namaz fora zade héndilla zaga. Ikhwani, Allar gór. Ya Allah. Foóila mosóit zobinor uore, foóila gór Allalla bana zaiyé dé honnán? E Mokkar yián. Taban, hone banaiyé foóila cúrut, yián arekkán mosala. Hodún ulama ókkole hoódde Adamor zobanat foóila binayat, ar hodún ulama ókkole hoódde Ibrahim alaihissalam foóila bani. Foóilar hotár mazé yó juab ól, dusára hotár mazé yó juab ól. Zetará niki Adam alaihissalamor zobanar mazé boinné buli hoór, ulama ókkole ine bout juab ól der, héntu juab ólor bútore Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formadde, nobi ókkole hós goittó aiccé dé, añí Salehore dekír, Hudore dekír, tóile ítara Ibrahim alaihissalamor age. Tóile keéngorí hós goittó aiccé, zodi ummot Allar gór no accíl dé óile? Baade ar baade hoódde Allaye Kuranot hoódde, وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت. مكان البيت mani góror zaga. Tóile yían ehón gór nái, lekin zaga gán asé. Tóile zaga yían age gór tákkil, nam age gór tákkil, báñgi giyói, baade yó mazé ar motto gór Ibrahim alaihissalam baindí. Héndilla juab ólor bútore, zedde niki Hozorot Ibrahim alaihissalame Hájaror dá Ismailoré zaga yíanor mazé eriyaré zargói, te dua magibálla, فاستقبل البيت. Allar góror ikká óiye, baade át tuli dua maigge, tóile Allar góror ikká keéngorí óiye, yó mazé Allar gór nái dé óile. Tóile hodún ulama ókkole en hoó, ar hodún ulama ókkole hoóde, no sóiyi hádis, Ibrahim alaihissalame foóila banaiyé dé. Tóile Allahu a'lam. Añí honókkán faisala gorí no fari mosala yíanor mazé. Allahu a'lam. Honnúa foóila bani. Walakin foóila mosóit, foóila Allar gór zobinor uore e yían, e Mokka Córifor gán. Allaye hoódde, للذي ببكة. Mokkar nam tuadde zaga yíanot Bakka. Tóile Mokka yó hoó, Bakka yó hoó. Hozorot Abdullah ibn Abbas tafsir gorédde, hoóde zaga yíanor nam Bakka de kiyólla, Bakka kiyólla hoiyé dé, hoóde zeén zollat óibo ók, zeén kolob fattór wala óibo ók, zeén dilor mazé cíl wala héndilla manúic óibo ók, e zaga yíanot ailé koloboré rakí no fare, sugóttu faní bair ó, يبكي عند هذا البيت، فلذلك هذا المكان بكة. Ya subhanallah. Allar gór dekíyaré Kaaba Córif yián dekíyaré sukóttu faní nuaiyé dé óile íte zollatottú mara zollat no. Ar eçé dáiyaré nuáz noforí faredde óile íte hondilla zollat. Ar zodi fúnduk asé dé héramot dake eçé ham goríyaré yiántu lamiyaré nuáz noforí faredde óile íte yá hondilla zollat, hondilla zalem manúic íba. Ó báiyain ól, bicí boro zalem, ze niki nofsóre zulúm goré híte. Ze tará niki yót tákiyaré hodúnen Arobiya loi théle, nuázor októ ailé, bola zuri fora foillé de uzu nái toó córik ói zagói. Kiyólla? Hóde ki goittám añárar ham. فيا إخواني، ليش؟ Sawán añár koum ók, ar oinno koum ók, ziínoré niki Allah tabaraka wa taalaye Mokka Córifor modé táibolla zaga diyé, Mokka Córifolla tuáñre aní foóñsai diyé, بل يا إخواني، Mokka Córifor modé baáttu ziín niki aiccé, ó báiyain ól, onorá bacárot lo, añárar murobbi ól, tuáñra Mokkaré ador goró. Aññí gobá diyum, murobbi ól ziíne niki Bormáttu híjorot gorí aiccó, aw Bangladecóttu aiccó, aw Pakistánottu aiccó, onorá Mokka Córiforé ador goró de yián aññí gobá diyum. Tóile manúic uggúa añáre fusár lodde, tíya tíya, gobá dibar age tarár dilor modé ki asé de yián tuñí keéngorí hoi faro? Ki Mogé haçedde étalla aiccé dé? Ki foran basai nofarí aiccé dé? Ki eçé aiyé thiañ foicá somboti dekédde étalla aiccé dé? Tuñí Mokkaré ador goró de yián gobá kiyólla diyó? Sá. Allaye hoódde añárar Kuranor modé só. Hozorot Ibrahim aláihis salame Allaré hoódde, ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. Ayat iín, incállah, zibá niki añára silsila loiyum, yá torjuma gorá zaibo, عشان ناخذ الوقت اليوم. Bas, mahalla cáhid, فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Hawa. Hawa mani ki? Ikhwani, hawa mani añárar koumor zobanot keén hoó de yián aññí hoi no faittám. Walakin ekkán baáror decót, yani Saudi Arob no, ekkán baár decót, ekkán eddin ek mottó añára eggúa daura foribálla buli zailam. Duniyabi elóm iín, Turkiyar mazé. Héçe añárar fuain hodún zaiyé, dui zon, macállah, ítara añáráre no sine, foóila hoi no fari, te hoódde eçé añárar koum hoódde aiyé de. Añára hodún manúic hoódde aijja ahéri bazarot zai kessú kini hádiya loibálla. Óra noiyér kursit boccí, ekzon age, ekzon fisé. Ekzone muúntu forer, ki forer de, ibá forer de, hawa, hawa hoto dhilla forer, fisóttu ar zone ar dhilla forer. Ó ma, eçé kain, keén dhoóñr dhoóñr forer de iín. Kuran forer, fán forer. Baade ekzone foribecót hodún manúic deikké eçé aññí así, tará hoódde, eçé yó foóñssi gái, ki gorá, ikká dá goi, ikká dár goi ala. Ó fi'lan añára ítarar fith deikké de muk no dekí. وعرفت حينها, hawa zeén Arobiye hoó ador, muhábbot, dil, óite fare añárar koume yó eén hoó. ولذلك Ibrahim aláihis salame dua magedde, "Ó Allah, sairó kultú tuñí manúic ano de, فاجعل أفئدة من الناس, manúic ól ano de, تهوي إليهم, ador gorí aibó de Mokkat." Ya Allah, onorar zettó niki Allah Mokkat ainné, tóile tuáñrar dilor mazé ki asé? Ador asé. Hétolla ek cáire hoóde, أسر بالقطا.